señores, bienvenidos a Ámsterdam. Por favor, permanezcan sentados. Cuando la señal de abrochar cinturón se apague, podrán recoger sus pertenencias en los compartimentos superiores. Tengan cuidado a abrir los compartimentos superiores para evitar que el equipaje de mano desplazado puede caerse. Puede encender de nuevo su teléfono y otros dispositivos. En nombre de esta tripulación, gracias por haber elegido KLM. Esperamos verles pronto de nuevo a bordo y les deseamos una agradable estancia o buen viaje si continúan su recorrido. Buen día.